Ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ ve, pawehˇ teˇ yaꞈ hk'aw teˇ yaꞈ te awˬ ve, taˍ uiˍ taˍ mawˇ ve awˬ ve, teˇ ceuˬ k'oˍ teˇ caˉ te ve awˬ ve, teˇ hpaˍ tiꞈ ve ca pa taw leh awˬ, henˇ cawˇ ve k'o hk'e oˇ ve teˇ awˬ hk'aw lo hk'a hk'e te ve yaˇ ve Awˬ chawˇ awˬ vaˇ hk'e teˇ maˬ kawˆ k'awꞈ dawˇ ve k'oˆ ve shawˉ laˬ. hk'aw ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ le, a hk'e kaˇ teˇ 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 kaˇ teˇ ve leh awˬ, kaꞈ hk'e teˇ teˇ hpaˇ teˇ teˇ ve hk'a gaˬ leh awˬ yanˇ kaꞈ ve teˇ htaˇ, teˇ pawˆ teˇ ngaˬ hui te leh tuˬ yaˇ hk'e cawˬ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui iˉ kaˆ teˇ teˇ ve awˬ hk'e laꞈ shawnˍ piˇ tuˬ yoˬ le. Laꞈ shawnˍ piˇ tuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o hk'e k'o lawˬ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui te tuˬ yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh hk'e, iˉ kaˆ piˇ tuˬ ve teˇ g'uiˬ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a leh hk'e, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ le, awˬ yanˇ teˇ pawˆ k'ai tuˬ ve htaꞈ le, g'a tuˬ ve htaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ le.